Achumsa Sakhamya wngwi ILS Hostpitalni ICU Kwlaijak BJP ni Haste Achukphang MP Rajib Bhartacharjee Koktwma Mankheno Bono Nainani bagwi ILS Hostpitalo Thangwi Sogwikha Hasteni Mantri Okra Prof Dr Manik Saha Fashala Achumsa Sakhamya wngwi BJP ni Haste Achukphang MP Rajib Bhartacharjee Aboni bagwi logi nutlangzakha Bono ILS Sakhamya Poila beremo joto test khlaibai mani yagulo paithago ICU shift khlaika Bono ILS Hostpitalni Saknaini rokni khakamung heart blockage phano wngwi mano hinai Fiaba joto report dia phawo sokbai mani yagulo no surai ongnai tamo ongkhana BJP ni Haste Achukphang MP Rajib Bhartacharjee Sakhamya wngmani Koktwma Mankheno ILS Sakhamya Thangwi Sogwikha BJP ni Haste General Secretary Bipin Borma Aboni yagulo Bono Nainani bagwi ILS Hostpitalo Thangwi Sogwikha Hasteni Mantri Okra Prof Dr Manik Saha BJP ni Haste Tangphang Amitraksete BJP Sodor Jela Shoronjol Committee ni Achukphang Rajib Bhartacharjee Akosong ILS Hostpitalni Saknaini rokbai kok salai MP Rajib Bhartacharjee ni Sakhamya tiye kok saka Hasteni Mantri Okra Prof Dr Manik Saha paithago Koktwma thumnai rokbai kok sanani thangi Hasteni Mantri Okra Prof Dr Manik Saha saka MP Rajib Bhartacharjee no observation no tonjaka tabuk joto testing report phaimani yagulo surai ongnai bini bokhawo kijaso blockage je tong hnai না এখন তো অবজারভেশনে আছে এখানে ওনা পরীক্ষা নিরীক্ষার পরেই বলা যাবে কি হয়েছে বললো যে একটা ইসকিমিয়া হয়েছে হার্টে এখন যতক্ষণ ধরে পরীক্ষা না হবে ততক্ষণ কোথায় কি প্রবলেম কোনো আর্টারি ব্লক আছে কিনা এগুলো দেখবে তারপরেই যা ডিসিশন নেওয়া হবে আদারওয়াইজ স্টেবল আমার সাথে কথাও বলেছে MP Rajib Bhartacharjee daktino hamoi basai manani bagai diaikha BJP ni joto mantri MLA te party ni Haste Achukphang Raja Khorang ni Shimi Pranamni Koktwma Chini Khorang